Natumba. Expert class mga par. Okay. Dada. Una. Limited. Oy. Natumba. Sayang si Kipitin Managala. Oh, sayang. Sayang Laguna. Natumba mga par. Okay, limited. Arangis. Pasikan spot. Okay, limited. Arangis. Nesa Planas. Wow, grabe. Wow, Stanley Nuneza. Boto ko Planas. Okay, re-rebated mga par, Laguna. Followed by John Paul Arangis. Boto ko Planas, Nuneza. Planas, yung lima. Pagpagana yun, dito yung pagpagana, Bandigan, last rider. Wow! Pipe. Pineda. DC Pineda. Oh, mahabol. Pipe. Okay, re-rebated. Yan po Arangis. Headset yung linggo. Isa na katulodol. Bibilyo. Ay, Bibilyo. Wow, Bibilyo mga par. Lagot sa may Planas. Bandigan. Last rider. Wow, tuara bagbaganay. Boto ko Bibilyo versus Arangis. Pagpaganay mga par, tuara Arangis. Uy! Ala, Stanley Nuneza. Ala ka, ano man to? Okay, John Paul Arangis leading the race, followed by Stanley Nuneza. Boto ko Planas. Bibilyo. Paul. Boto ko Planas, Motor Spot. Stanley Nuneza. Wow, Bandigan. Wow, Boy Bandigan, okay. Boy Bandigan. Wow, grabe power kayo mga par. Tuara, John Paul Arangis, Laguna. Followed by Boto ko Planas, second spot. Bibilyo, third spot. Stanley Nuneza. Ang apat na. Diana Laguna. John Paul Arangis leading the race, followed by Boto ko Planas, second spot. Bibilyo, third spot. Stanley Nuneza, Baitet, Reray, Bandigan, Dodoy. Dodong. Grabe mga par. John Paul Arangis. Wow! Woo! Oh, mahabol. State Boto ko Planas, second spot. Dikit outside. Woo! Uy! Bibilyo. Wala si Bibilyo. Okay, John Paul Arangis. Dumikit na si Planas po sa toy. Bandigan. Dodong Bandigan. Woo! Tuara, pagpaganay. Boto ko Planas versus John Paul Arangis. Aralan! Nakuha ni Boto ko Planas mga par. Okay, Boto ko Planas leading the race, followed by John Paul Arangis, second spot. Ana. Kuha yun ni Planas.
Dudoy. O si Dudong Bandigan. Wow! Wala, layo na kay Butsukoy Planas. Iniwan lahat. Wow! Umabol. Okay, Butsukoy Planas leading the race. Butsukoy Planas outside. Outside. John Paul Arangues second spot. Bagbaganay. Ray Baited. Ay, alaka. Sumabit. Gilarde. Pineda, dice. Wow, tara. Okay, dyan. Butsukoy Planas leading. Uy, followed by John Paul Arangues second spot. Stanley Nuneza third spot. Dudoy Bandigan pang-apat. Philip Pivilio pang-5. Dudong Bandigan. Lagrada. Wow, Baited. Okay, approaching third flag. Butsukoy Planas first. Second, John Paul Arangues. Stanley Nuneza third spot. Bandigan. Dudoy Bandigan. Ilsid Mamingo pang-5.